Déjeuner, vous m'avez donné des conseils en temps et lieu. Je vous prie de m'écouter comme je vous ai écouté alors. Vous me demandez ce que j'ai dans le cœur. Je vais vous le dire. Prenez le premier homme venu et dites-lui: voilà des gens qui passent leur vie à boire, à monter à cheval, à rire, à jouer, à user de tous les plaisirs. Aucune entrave ne les retient, ils ont pour loi ce qui leur plaît. Des femmes, tant qu'ils en veulent, ils sont riches. D'autres soucis, pas un. Tous les jours sont faits pour eux. Qu'en pensez-vous? À moins que cet homme ne soit un dévot sévère, il vous répondra que c'est de la faiblesse humaine. S'il ne vous dit pas tout simplement que c'est le plus grand bonheur qu'il puisse s'imaginer. Conduisez donc cet homme à l'action. Mettez-le à table, une femme à ses côtés, un verre à la main, une poignée d'or tous les matins, et lui dites-lui: voilà ta vie. Pendant que tu t'endormiras près de ta maîtresse, tes chevaux piafferont dans l'écurie. Pendant que tu feras caracoler ton cheval sur le sable des promenades, ton vin mûrira dans tes caves. Pendant que tu passeras ta nuit à boire, tes banquiers augmenteront ta richesse. Tu n'as qu'à souhaiter et tes désirs sont des réalités. Tu es le plus heureux des hommes. Mais prends garde que tu boiras un soir outre mesure et que tu ne retrouveras plus ton corps prêt à jouir. Ce sera un grand malheur, car toutes les douleurs se consolent, hormis celle-là. Tu galoperas par une belle nuit dans la forêt, avec de joyeux compagnons. Ton cheval fera un faux pas, tu tomberas dans un fossé plein de bourbes, et tu risqueras que tes compagnons pris de vin, au milieu de leurs fanfares joyeuses, n'entendent pas tes cris d'angoisse. Prends garde que le bruit de leur joie ne s'enfonce dans la nuit, pendant que tu te traîneras sur tes membres rompus. Tu perdras au jeu quelques soirs. La fortune a ses mauvais jours. Quand tu rentreras chez toi et que tu t'assiéras au coin de ton feu, prends garde de te frapper le front, de jeter les yeux çà et là, comme quand on cherche un ami. Prends garde, surtout, de penser tout à coup dans ta solitude à ceux qui ont par là, sous quelque toile chaume, un ménage tranquille et qui s'endorment en se tenant la main, car en face de toi, sur ton lit splendide, sera la pâle créature qui est l'amante de tes écus. Tu te pencheras sur elle pour soulager ta poitrine oppressée, et elle fera cette réflexion que tu es bien triste, que la perte doit être bien grande. Les larmes de tes yeux lui causeront un grand souci, car elles sont capables de laisser vieillir la robe qu'elle porte et de faire tomber les bagues de ses doigts. Ne lui nomme pas celui qui t'a gagné. Il se pourrait qu'elle le rencontrera demain et qu'elle fit les yeux doux à ta ruine. Voilà ce que c'est que la faiblesse humaine. Et tu te forces à avoir celle-là. Et tu es un homme? Prends garde des goûts. Un mort vaut mieux qu'un vivant dégoûté de vivre, et c'est encore un mal incurable. As-tu un cœur? Prends garde à l'amour. C'est pis qu'un mal pour un débauché. C'est un ridicule. Les débauchés paient leur maîtresse, et la femme qui se vend n'a droit de mépris que sur un seul homme, celui qui l'aime. As-tu des passions? Prends garde à ton visage. C'est une honte pour un soldat de jeter son armure et pour un débauché de paraître tenir à quoi que ce soit. Il ne doit toucher à rien qu'avec des mains de marbre frottées d'huile sur lesquelles tout doit glisser. As-tu une tête chaude? Si tu veux vivre, apprends à tuer. Le vin est parfois querelleur. As-tu une conscience? Prends garde à ton sommeil. Un débauché qui se repent trop tard est comme un navire qui prend l'eau.
Le vent a beau le pousser, l'océan l'attire, il ne peut ni revenir en arrière, ni continuer sa route. Il tourne sur lui-même et disparaît. As-tu un corps? Prends garde à la douleur. As-tu une âme? Prends garde au désespoir. Ô malheureux! Prends garde aux hommes. Tant que tu marcheras sur la route où tu es, il te semblera voir une plaine immense, où se déploient en farandole fleurie des danseurs qui se tiennent comme les anneaux d'une chaîne. Mais ce n'est là qu'un mirage léger. Ceux qui regardent à leurs pieds savent qu'ils marchent sur un fil de soie tendu sur un abîme, et que l'abîme engloutit bien des chutes silencieuses sans une ride à sa surface, que le pied ne te manque pas, un naturel même sans reculer autour de toi ses entrailles divines. Les nourrissons se taisent entrevoyant, et tu n'es plus le frère des oiseaux des champs, tu as faussé les lois de ta mère, tu es seul. Prends garde à Dieu. Tu es seul en face de lui, debout comme une froide statue sur le piédestal de ta volonté. La pluie du ciel ne te rafraîchit plus, elle te mine, elle te travaille. Le vent qui passe ne te donne plus le baiser de vie, communion sacrée de tout ce qui respire, il t'ébranle, il te fait chanceler. Chaque femme que tu embrasses prend une étincelle de ta force, sans t'en rendre une de la sienne, tu t'épuises sur des fantômes. Là où tombe une goutte de ta sueur, pousse une des plantes sinistres, comme une de celles qui croissent au cimetière. Meurs! Tu es l'ennemi de tout ce qui aime. Affaisse-toi sur ta solitude. N'attends pas la vieillesse. Ne laisse pas d'enfant sur la terre. Ne féconde pas un sang corrompu. Efface-toi comme la fumée. Ne prive pas le grain de blé qui pousse d'un rayon de soleil. En achevant ces mots, je tombai sur un fauteuil et un ruisseau de larmes coula de mes joues. Ah! Déjeuner. Ajoutai-je en sanglotant, ce n'est pas là ce que vous m'avez dit. Ne le saviez-vous donc pas? Et si vous le saviez, que ne le disiez-vous? Mais Déjeuner avait lui-même les mains jointes. Il était pâle comme un linceul, et une longue larme coulait de sa joue. L'horloge sonna. Je pensais tout à coup qu'il y avait juste un an qu'à pareil jour, à pareille heure, j'avais découvert que ma maîtresse me trompait.